Salvete amici, ut valetis. Mihi nomen est Ugo, ac magister sum linguae latine, et vester magister sum. Hodie est schola prima nostra, et videbimus capitulum primum, Imperium Romanum. Ec Europa, et Europa est in Imperio Romanum. Ubi est Gallia, ecce Gallia. Ubi est Gallia? Gallia in Europa est. Ubi est Hispania? Hispania in Europa est. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Ubi est Grecia? Grecia in Europa est. Ubi est Britannia? Britannia in Europa est. Ubi est Germania? Germania quoque in Europa est. Singularis. Gallia in Europa est. Pluralis. Gallia et Hispania in Europa sunt. Singularis est. Pluralis sunt. Italia et Grecia. Italia in Europa est. Italia et Grecia in Europa sunt. Ubi est Hispania? Hispania in Europa est. Ubi sunt Hispania et Gallia? Hispania et Gallia in Europa sunt. Ubi est Britannia? Britannia in Europa est. Ubi sunt Britannia et Germania? Britannia et Germania in Europa sunt. Optime. Ubi est Syria? Syria non est in Europa, sed in Asia. Ubi est Syria? Syria non est in Europa, sed in Asia. Ubi est Arabia? Arabia quoque in Asia est. Arabia non est in Europa, sed in Asia. Ubi est Aegyptus? Aegyptus non est in Europa, Aegyptus non est in Asia, Aegyptus in Africa est. Singularis, Syria in Asia est. Pluralis, Syria et Arabia in Asia sunt. Optime. Estne Italia in Europa. Italia in Europa est. Si consentimus, dicimus ita. Si dissentimus, si non consentimus, dicimus minime. Non significat non. Estne Grecia in Europa. Ita, Grecia in Europa est. Estne Germania in Europa. Ita, Germania in Europa est. Estne Britannia in Europa. Ita, Britannia et Germania in Europa sunt. Sed estne Syria in Europa. Minime. Syria non est in Europa, sed in Asia. Estne Italia in Asia. Minime. Italia in Europa est. Estne Gallia in Africa. Minime. Gallia non est in Africa, sed in Europa. Gallia non est. Gallia non est in Asia, sed in Europa. Syria non est in Europa, sed in Asia. Optime. Ubi est Gallia? Gallia in Europa est. Ubi est Hispania? Hispania quoque in Europa est. Ubi est Britannia? Britannia in Europa est. Et Germania, ubi est? Germania quoque in Europa est. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Et ubi est Grecia? Grecia quoque in Europa est. Ecce capitulum primum, Imperium Romanum.
Vediamo immagine. In immagine est insula, oppidum, fluvius, imperium romanum. Roma in Italia est. Italia in Europa est. Grecia in Europa est. Italia et Grecia in Europa sunt. Hispania quoque in Europa est. Hispania et Italia et Grecia in Europa sunt. Ubi est Roma? Roma est in Italia. Ubi est Italia? Italia est in Europa. Ubi est Grecia? Grecia est in Europa. Ubi sunt Italia et Grecia? Italia et Grecia in Europa sunt. Ubi est Hispania? Hispania quoque in Europa est. Egyptus in Europa non est. Egyptus in Africa est. Gallia non in Africa est. Gallia est in Europa. Siria non est in Europa, sed in Asia. Arabia quoque in Asia est. Siria et Arabia in Asia sunt. Germania non in Asia, sed in Europa est. Britannia quoque in Europa est. Germania et Britannia sunt in Europa. Ubi Egyptus est? Estne in Europa? Minime. Egyptus non est in Europa. Egyptus est in Africa. Ubi est Gallia? Estne Gallia in Africa? Minime. Gallia non est in Africa, sed in Europa. Ubi est Arabia? Estne Arabia in Europa? Minime. Arabia non est in Europa, sed in Asia. Siria et Arabia sunt in Asia, Germania est in Europa, Britannia et Germania in Europa sunt. Particula interrogativa. Ne significat interrogationem. Estne Gallia in Europa? Gallia in Europa est. Estne Roma in Gallia? Roma in Gallia non est. Ubi est Roma? Roma est in Italia. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Ubi sunt Gallia et Hispania? Gallia et Hispania in Europa sunt. Estne Nilus in Europa? Nilus in Europa non est. Ubi est Nilus? Nilus in Africa est. Rhenus, ubi est? Rhenus est in Germania. Nilus fluvius est. Rhenus fluvius est. Nilus et Rhenus fluvii sunt. Danuvius quoque fluvius est. Rhenus et Danuvius sunt fluvii in Germania. Tiberis fluvius est. Tiberis fluvius in Italia est. Ubi est Nilus? Nilus est in Africa, sed quid est Nilus? Nilus est fluvius. Quid est Rhenus? Rhenus quoque fluvius est. Fluvius. Ecce Tiberis. Tiberis est fluvius in Italia. Quid est Rhenus? Rhenus quoque fluvius est. Rhenus est fluvius in Germania. Danuvius est fluvius in Germania. Danuvius est fluvius magnus. Ecce Nilus. Nilus quoque fluvius longus est in Africa. Singularis fluvius, Rhenus fluvius est, pluralis fluvii, Rhenus et Danuvius fluvii sunt. Ita est ne clarum? Euge. Hec est prima lectio, gratias vobis ago, et faciamus finem nunc priori lectionis in crastinum in proximum valete.